La répression meqqren mliḥ, d tin 2021. Walaɣ tameṭṭut s tadist, teqqim à genoux, teṭṭef akka deg ufus n ṭṭejra, ad treq. Kini je peux rien faire. Je peux rien faire. Ak teqqar, yettmekkin afus nniḍen, ak teqqar jbed-iyi. Je peux rien faire parce que rɣiɣ akk. Rɣiɣ akk, tḥewṣ-iyi tmest dinna, tḥewṣ-iyi tmest dinna deg Ixliǧen, rɣiɣ akk. Nekkini d yiwen i d-yeffɣen d amezwaru, anda ruḥeɣ ad jemɛeɣ les signatures ɣer yimdanen, Larebɛa n At Yiraten, belli arrac-agi-nni xḍan lmacakil, xḍan awal. Ceggɛen-iyi-d la convocation. Ruḥeɣ ɣer la centrale n iǧadarmiyen n Tizi Wezzu, tin yellan deg ubrid n Buhinun. Nniɣ-asen azul fell-awen. Nniɣ nekkni dagi neqqar ssalamu ɛlikum. Nniɣ-asen ihi ssalamu ɛlikum. Déjà yenna-yi-d awal-nni kan fehmeɣ belli ad txellṣeɣ ɣlayet ass-nni. Yekker-d ɣur-i. Irfed-iyi syagi, irfed s igenni. Sebɛa yyam n wussan i s-torturin deg-i. Kkaten-iyi Rebbi i yi-d-ixelqen. D'ailleurs, ahat din i yi-tesseɣna Usmari. Un policier yebded si tewwurt n cellule. Lliɣ ɣer lqaɛa i ṭṭseɣ. Ṭṭseɣ ɣer lqaɛa, ulac apayas, ulac. Ɣef aman-nni isusin zebzagen akken i gganeɣ. Iger aman n tasa ɣef udem-iw. Iger aman n tasa ɣef udem-iw i d-iger aman n tasa, nekk ssikideɣ-t-id. Dinna tzemreḍ ad tiniḍ ma yehwa-yak, ur ḥsibeɣ ara iman-iw d amdan. War lḥal mecka k-id-déshonorer uberrani deg wakal-ik. War, qriḥ lḥal. D'ailleurs, ass-agi nikit, yeggura-yi-d même, tzemreḍ ad d-tiniḍ di lehlak. Deg yiḍ, j'arrive pas ad ṭṭseɣ. J'arrive pas, ur zmireɣ ad ṭṭseɣ, ur d-yettas ara yiḍes. Ah, surfet-iyi. Ad yeḍru.